Sa stáisiún seo a rin Rónán mac I bhuí a nead ar a chompar do scór na mílte do locht éisteachta ar fud a dóin. Bhí chríostíid ar a craolún of sama bíga ar a tíúseo an microfón. Bhí samaige an daoine éitiúil, an cultúr, an sa teangaí. As gairí sa cheol, a han réim sa cheol, ó cheanna dóin. Bhí ceoltarín seoige as America, as Náfric, as Canada, America Léir. Bhí a han seirtas as se, agus gcónaí, bhí se ita fial a coidú le ceoltarí óga na héite. Idir picnic na heblaise agus an cabaret cracailte is léir bhfuil cara cailte ag an dóin Gaelach. Thug sé sprága doing, thug sé mórtas cinenne doing. Thug sé sprága do go leor bannaí cheol thar na blianta. Bhí sé láthair ag ócáid, beag na carcha blian ó hin, nuair a thosan banna cheolar am a héimpáirteachán na fírain I rachar glas na mí ag féile darbannam rach a héan. Agus is cosúil go raibh Rónán an mar dhéagóir anóg, agus tásúil an beidir gur thug muide cinál sprága dó sin a charna blianta thug sé sin sprága do go leor ceoltóirí. Dúirt tuachtar an Michael D. Higgins gur craoltóir ildeanach a bhí a Rónán a dehin talan úr ceáil agus a hacaí le glún úr do grúpaí ceáil. Siad na ceoltóirí sinna tá buíochtá. Bhí déh ar léigh Rónán le pobl goirice na sé gondaid nó na críocha gafa mar a thug searthú. Agus thug sé ard an doin. Agus doscail sé dart sé doin agus le grúpaí eile cos le céad agus hebreporation an céadar a bhfuil mí an lads una grúpaí sin agus leis sin bhí bailach tóga agi agus a bhín le na grúpaí atógaí neis na grúpaí ar na ceoltarí óige cos le ní cabachas eile agus gan Rónán ní bheith sin an agus ní bheith muitíon. Míle buíos fáin dáin san air. Darn bráid as an áige agus as an núide a bhain le Rónán ach tugadh an cumne fasta a nabíocht. An beocht a bhí an agus a fuine a bhí an. Agus tú. Agus chuideach sé do thuinetá. Agus an stólimsa an rudas tachtaí a dhéon Rónán. Ná, thug sé óige leis. Tá réim rud eile agus tólim go bíon dóháin a tha fáca gan na díag. Cai sin an óige thuat libh agus tú, saisan. Agus cinn sé sin go fuirife. Agus thug sé John a Gaelne na daoine. John bheith bródart gur Gael geoirtha. Sé bheith caiinte Rónán. Bród. Ó chladaí Chonamara go páircinnaí glasan na mí idir a lagan agus a lí go dtí tarí ó thuaí tá follows faic an éireann agus cara ó gur léir. Ala bh monachan nuach TG ceithir an édós. Gaeltachta /RTÉ Raidió /RTÉ Oireachtas, mata se me geirí bheith gancaring na breanú